Di sini ada dua jenis kartu yang berbeda. Yang ini ada chipnya, yang ini kartu yang tidak ada chipnya, pakai magnetik. Yang tingkat keamanannya lebih tinggi adalah yang pakai chip. Namun ini pun rekan-rekan sekalian masih dilakukan pergantian terus sesuai dengan arahan dari Bank Indonesia. Terpenting adalah menutup tangan kita di atas persis mulut ATM. Meskipun data kita terambil, tapi kalau PIN-nya tidak terambil oleh kamera kecil yang ada di dalam mulut ATM itu, kita tidak bisa mengambil. Karena membobol 6 digit angka PIN ini tidak gampang rekan-rekan sekalian. Jadi yang terpenting rekan-rekan gak usah khawatir, masyarakat juga pada saat mengambil ATM tetap dilaksanakan, yang penting ditutup pada saat menekan PIN-nya sehingga PIN kita tidak diketahui. Itu cara yang teraman saat ini. Meskipun kita punya ATM magnetik, nggak ada masalah. Jadi di kanopinya itu ya, Pak Direktur? Ya, di atasnya mulut itu ditutup. Yang penting ditutup aja, Pak. Sehingga pada saat kita memasukkan PIN tidak ketahuan.